Voilà, an dat war et dann och fir d'Meteo. Fir mäin Deel maache mer definitiv d'Bud zou. Äddi an Äddi. Schéine gudden Journal am Owend. Lëtzebuerg huet also haut a virgezunnen Nationalwalen eng nei Chamber gewielt. Eng 240.000 Mariette Zenners woren opgeruff fir hir Stëmm ofzeginn. An wéi si ofgestëmmt hunn, dat resuméiert iech d'Mariette Zenners elo nach eng Kéier. An dat natierlech aus onsem groussen rtl Mariette Zenners Studio. Gudden Owend nach eng Kéier a Mariette Zenners. Owend nach eng Kéier hei aus der Mariette Zenners. Expo, wou also e sëllechen Invitéen hei niewendrun elo dëse Wahlowend esou lues op en Enn goe loossen. Am Résumé nach emol, eng. Mariette Zenners. Ass de Gewënner vun dëse Wahlen, eng csv gewënnt, eng csv déi zréckgeet, eng LSAP déi sech konstant hält an déi gréng Partei déi zréckgeet, grad ewéi den adr verléiert. Äddi. Mat Spannung gouf gekuckt an ee groussen Thema wor natierlech Mariette Zenners dann op d'Elefantenronn mat de Spëtzekandidaten. Mir sinn elo emol de Moment net um Zuch mat eis. Mariette Zenners. Äddi.